Halo Bebers, bertemu lagi dengan Ulun Opal dari channelnya Banjarina Pep. Di sini gue akan kembali seperti biasa. Kali ini gue akan mereview dan mengulas liquid, guys. Liquid yang akan gue review kali ini dari kota Banjarmasin, masih seputaran dari kota gue sendiri. Liquidnya ini adalah dari Soul Brew Liquid dengan varian itu adalah Classic Pie, guys. Nah, jadi ini varian ini yang kue-kue pie yang biasanya ada di restoran atau ada di kafe-kafe, guys. Yang kue pie yang baru keluar dari oven itu, yang di atasnya itu yang kering, terus di dalam adonan si kue pie-nya itu biasanya terdapat macam-macam kayak rempah-rempahan, guys. Dan salah satunya yang ciri khasnya dari Bali itu biasanya ada kue pie susu, guys. Cuman kali ini gue bukan membahas kue pie yang dari Bali, guys, yang si kue pie susu itu sendiri. Ini kue pie yang dari Soul Brew, guys. Dilihat aja kayaknya udah gurih banget nih kalau dilihat nih dari gambar packagingnya nih. Untuk lebih jelasnya kita lihat dulu dari jarak dekatnya packagingnya dari Classic Pie dari Soul Brew. Yap, ini dia penampakan dari jarak dekatnya si Classic Pie dari Soul Brew dari kota Banjarmasin. Di sini akan gue bacakan dulu deskripsi yang ada pada kemasan itu sendiri, guys. Di sini ada tulisannya Classic Pie, di sini ada Crunch Sweet Savory, Warm as Mother Love, dibuat dengan cinta. Dan di sebelah sini ada gambar kue pie-nya. Dan sini ada tulisan 6 mg 60 ml. Di sini gue dapatnya 6 mg dan dia juga tersedia yang 3 mg, guys. Dan di sebelah sini ada tulisannya dan ada tulisan Classic Pie. Dan di sebelah sini ada gambar kue pie-nya yang kering yang gurih banget nih kayaknya nih, guys. Dan di sebelah sini ada ingredients-nya dan ada VG, dan VG-nya adalah 30/70 dan warning. Dan di sebelah sini ada logo Soul Brew dan ada AL, dan di sini ada logo ibu hamil dilarang dan ada 18+ dan ada EED. Dan dia sudah menggunakan pita cukai, guys. Dia menggunakan botol kaca 60 ml. Oke, kita lanjut ke bagian farm. Yap, tadi sudah kita lihat dari jarak dekatnya packagingnya si Classic Pie dari Soul Brew. Di sini yang pertama-tama akan gue buka dulu segel dari si Classic Pie itu sendiri. Setelah itu akan gue endus aroma yang ditampilkannya, gue pop dan akan gue rasakan flavor yang dihasilkannya dari si Classic Pie itu sendiri seperti apa, guys. Oke, akan gue buka dulu segelnya. Di sini si Classic Pie sudah menggunakan segel plastik, guys, yang paling penting dia sudah menggunakan pita cukai, guys. Nah, sudah menggunakan pita cukai. Oke, kita buka dulu. Oke, sudah terbuka. Dan pastikan si pita cukainya itu robek, guys, atau rusak, guys. Kenapa harus dipastikan rusak? Karena si pita cukai ini tidak boleh untuk kita simpan, apalagi untuk kita manfaatkan, guys, karena itu dilarang, guys. Takutnya nanti akan disalahgunakan, guys. Oke, akan gua endus dulu aroma yang ditampilkannya dari si Classic Pie. Di sini gua langsung disambut ada bau asam-asamnya, guys. Ini kayak bau asamnya nih ada yang dari apel nih, guys. Dan selain si apelnya, gue ada mencium juga aroma gurihnya dari si kelapa, guys. Ini kayak macam-macam rempah-rempahan nih si pie-nya ini sendiri nih. Kan gue icip dulu. Ketika gue icip di sini, yang lebih dominan keluar adalah si apelnya itu sendiri, guys, dengan sensasi yang kecut-kecutnya sendiri. Dan ada salah satu rempah yang gue ingat ini kayak kayu manis, guys. Nah, jadi ketika gue icip di sini ada si apelnya itu dengan sensasi kecut-kecutnya, terus ada si kayu manis, guys, di belakang si apel yang gue rasakan tadi. Untuk lebih jelasnya akan gue teteskan dulu di RDA. Oke, sudah gue teteskan di RDA. Di sini gue menggunakan RDA-nya adalah Druga dan mode-nya adalah Hexom P3. Dan kapasnya di sini gue menggunakan Atomix yang tipe Luxury, guys, dan kapasnya adalah 3T wire dari VR Distribution. Oke, selanjutnya langsung saja kita pop dan kita rasakan flavor yang dihasilkannya dari si Classic Pie dari Soul Brew dari kota Banjarmasin, guys. Di sini emang kue pie gurih yang gue rasakan. Oke, gue pop lagi. Ini kayaknya emang kue pie banget nih. Yap,
sudah gue dapatkan flavornya dari si Classic Pie itu seperti apa. Pertama-tama di sini gue akan menjelaskan untuk sensasi throw hit-nya dulu. Di sini gue dapat nikotinnya yang 6 mg guys. Sebetulnya gue nggak yang terlalu kuat untuk nikotinnya yang 6 mg guys. Cuman 6 mg-nya di sini dia yang nggak terlalu pure 6 mg, jadi masih bisa gue terima lah untuk 6 mg-nya. Jadi si throw hit-nya itu sendiri dia membuat deg-degan di dada guys. Jadi dia nggak bikin yang terlalu gatel menggaruk di tenggorokan, dia cuma bikin deg-degan di dada. Ini menurut gue lumayan guys, dia lumayan membuat deg-degan di dada yang untuk 6 mg-nya dari si Classic Pie itu sendiri. Dan ketika di inhale yang gue rasakan dari si Classic Pie ini sendiri, gue langsung disambut gurihnya si kelapa guys di sini guys. Selain si kelapanya di sini yang mendominasi, ada di belakang si kelapanya ini muncul si apel guys, dengan sensasinya itu yang ada sensasi asam-asamnya itu sendiri guys. Cuman asam-asamnya itu dia cuma hint doang, yang gak terlalu bot dia si asamnya dari si apel itu sendiri. Dan selain si kelapa sama si apelnya, gue ada merasakannya ini tipe rempah, ini kayu manis guys yang gue rasakan. Jadi yang gue rasakan tadi ada si kelapanya, ada si apelnya, dan ada si kayu manis guys. Cuman di inhale yang lumayan bot yang gue rasakan di sini adalah si kelapa sama si apelnya itu guys yang gue rasakan ketika di inhale. Dan sampai di exhale, di sini gue ada menemukan orang keempat guys. Setelah tadi yang bertiga, di sini gue ada menemukan orang keempat. Ini adalah kacang-kacangan guys. Ini kacang almond guys. Nah, jadi di exhale gue menemukan ada kacang almond. Jadi ini kayak kue pie yang ditaburi sama kacang almond guys di atasnya itu sendiri guys. Jadi di inhale tadi kita akan merasakan si kelapa, apel, sama si kayu manis guys. Jadi si mereka bertiga menghantarkan kita ke kacang almondnya itu sendiri guys, yang ada di exhale yang gue rasakan. Untuk kacang almondnya di sini ketika di exhale, yang gue rasakan untuk kacang almondnya di exhale, dia nggak terlalu bot. Kacang almondnya dia tipis guys, sebagai pelengkap dari si kue pie itu sendiri. Yang lebih bot di sini yang gue rasakan ada si gurihnya si kelapa sama si apelnya itu sendiri guys, yang ada sensasi kecut-kecutnya itu sendiri dari si buah apelnya, dan si kayu manis guys yang gue rasakan mendominasi di sini. Untuk ketingkatan manisnya di sini, untuk ketingkatan manisnya ini bisa gue bilang dia nggak terlalu manis, masih soft lah untuk ketingkatan manisnya. Jadi ini nggak bakalan bikin kalian enak guys. Manisnya di sini dia manisnya itu soft, nggak yang terlalu manis banget. Dan di aftertaste kita akan merasakannya ini emang kue pie yang gurih ditambah si kelapa tadi. Dan kalau kalian tahu si kue pie yang baru keluar dari panggangan itu ada di atasnya itu yang kulitnya yang kering-kering guys, yang lapisan luar dari kue pie-nya itu ketika kita gigit dia renyah banget, crunch banget ketika kita gigit dia, si lapisan luar dari kue pie-nya sendiri dibarengi sama si isiannya si kue pie itu sendiri guys, yang ada si kelapa, apel, sama kayu manis guys, dan ada sedikit taburan si kacang almond guys di atas si kue pie-nya itu sendiri. Jadi dia ngeblend semuanya di aftertaste yang gue rasakan, meninggalkan yang lumayan bot di sini, gurihnya dari si kelapa sama si apelnya tadi yang ada sensasi kecutnya itu sendiri, dan si kayu manis guys. Si kacang almondnya di sini di aftertaste yang gue rasakan ini tipis guys, yang nggak terlalu mendominasi banget. Jadi ini gue merasakannya kayak kita lagi santai di cafe atau di restoran yang menyediakan makanan dessertnya itu kue pie guys. Jadi si Classic Pie dari Soul Brew dari kota Banjarmasin ini suka creamy, cuman dengan rasa yang itu-itu saja. Kalian bisa coba flavornya si kue pie guys yang dari Soul Brew ini. Dan untuk kalian yang tidak terlalu suka dengan yang throw hit-nya tinggi, si Soul Brew di sini juga ada menyediakannya yang 3 mg sampai 6 mg guys. Kalian tinggal mencocokkan sama kesukaan kalian masing-masing guys. Jadi si Classic Pie dari Soul Brew ini adalah dari salah satu liquid lokal Banua guys, dari kota Banjarmasin. Si Classic Pie ini cocok menemani daily kalian ketika malam hari guys. Untuk kalian yang lagi bersantai-santai bersama teman-teman, kalian bisa mempapnya si Classic Pie di sini. Kalian akan merasakan gurih dari si kue pie yang ada rempah-rempahnya guys. Si Classic Pie ini bisa kalian dapatkan dengan harga Rp140.000. Sudah tersedia di Pep Store di kota kalian. Kalian harus beri sendiri dan harus kalian rasakan sendiri. Karena menurut gue enak, belum tentu menurut kalian itu enak guys. Karena indera perasa dan lidah setiap orang itu menerimanya berbeda-beda guys. Sampai di sini dulu review Classic Pie dari Soul Brew dari kota Banjarmasin. Jangan lupa kalian subscribe, like, komen, dan nyalakan tombol loncengnya biar kalian tahu ada review terbaru apa lagi di channel Banjarina Pep. Sampai bertemu lagi di video review selanjutnya.